La mini amoladora Metabo 6000 480 W1525 destaca por su potente motor de 1500 vatios, ideal para tareas exigentes de bricolaje y construcción. Este modelo de Metabo está diseñado para ofrecer durabilidad y rendimiento, gracias a su calidad de construcción superior. El diámetro del esclavo es de 6 sobre 125 milímetros, permite un trabajo preciso y eficiente en una variedad de superficies. El diseño ergonómico facilita el manejo, reduciendo la fatiga durante el uso prolongado. La función Quick de esta herramienta asegura cambios rápidos y sencillos de disco, mejorando la productividad. Con un peso de 2.500 gramos, mantiene un equilibrio perfecto entre portabilidad y estabilidad durante el uso.